Yo me olvido del olvido y es por eso que recuerdo no solo lo adolecido, sino lo que no recuerdo. ¿Quién puede, si es que pudiera, tener la memoria abierta y lamerse las heridas, vida adentro y muerte afuera? El impune, el asesino, cuenta con que me des cuenta. Y no saben que al olvido lo culpan los que recuerdan. No sé cómo no acordarme de los desaparecidos, y cuando busqué el recuerdo lo tenían detenido. No me maten otra vez, dijo el desaparecido. No sé a qué